Tantangan setan telah mulai. Mali, Bibir lu jatuh, Li. Lu bayar ya hari ini ya. Gua nggak mau tahu ya. Tenang, Nek. Tenang-tenang melulu. Gua anak kampus. Anak kampus kayak anak tikus, anak kampung, masa bodoh. Lu jangan menghina gua. Lu tanya Jal, bapak gua apa, Jal? Kagak tahu bapak dia siapa? Siapa? Bapaknya dia kagak tahu, kagak tahu. Apa? Dia bapaknya punya perusahaan codot, makanya tuh bibirnya monyong gitu. Tiap hari nyopit codot. Bego! Pokoknya udah. Aduh, Mas, sayangku, cintaku, negeriku, bangsaku, rakyatku, tanah airku, bunga bangkai. Hah? Ciam juga, ucup, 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 ucup. Oh, kocok, kocok, ini dong, diem dong. Eh, Bang Rija. Iya. Udah lama, Bang. Udah lama, Bang. Enggak, dari tadi. Oh, Bang, saya dikomelin mulu, Bang. Tolongin saya, Bang. Aduh, kasihan. Aduh, aduh, aduh. Sabar, kenapa? Kenapa? Di sini capek banget, Bang, tapi gak ada terimanya, Bang. Ya, tapi jangan nangis. Bang, kenapa tadi lembut banget di kasar Orang kerja biasanya begitu, selalunya diomelin. Kalau lu nangis begitu, nanti warung lu sampai laku. Udah, jangan pakai batuk, nggak batuk aja juga emang jelek. Udah, nggak usah nangis. Diam, diam, diam. Diam, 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 sayang. Ya. Tolongin saya, Bang. Ya, soalnya gue tolongin kenapa? Ya, kenapa emang? Buset, najis. Sadis banget sih lu. Udah, sabar, sabar, sabar ya. Kirain Rijal. Eh, Mas. Lu nggak nangis aja udah jelek, apalagi nangis. Kayak muka lu cakep aja. Kenapa lu pakai nangis? Udah miskin nangis. Duit banyakin, bego. Saya mau berangkat kuliah nih. Terus ngapa? Makan biasa sarapan. Lagi nangis suruh nyiapin makan. Iya, abang kan sayang sama kamu, Mas. Bener nih, Bang. Iya. Kalau begitu, Bang, bawa lari aja saya kita kawin Diam. lari aja, Bang. Diam. Kawin lari. Eh, Li, kawin lari kayak gimana sih? Kayak Apa, Mas? Kawin lari. Kawin lari. Iya. Lu mau kawin lari? Iya, Bang Rijal. Nah, jam 5 subuh lu lari biar kencang, Mas. Lu di jalan tol, lu lari sekencang-kencangnya. Ntar gua namanya kawin lari. Tabrak mobil. Sadis lu ya. Lu kalau lu, Li, sering utang di sini juga lu ngutang-ngutangin gua mulu. Eh, sorry. Soal utang jangan bahas, gua anak kampus. Eh, ini pantas anak kampus, lu anak tikus. Nunggu tikus nyinying. Udah, sabar, sabar. Aduh, abang lapar nih. Ya udah, Bang, nanti saya bikinin ya, Bang ya. Makan ya. Tolongin bikinin gua telur setengah. Eh, Mas, kalau abang telurnya mateng. Oh, telur. Dua telurnya. Iya, telur dua. Mateng. Mateng. Ya. Iya, iya. Gua telurnya 2,5. Telurnya 2,5. 2,5, yang satu tembuk. Ya. Bau, bego. Lalu pengen begitu-gituan. Telur 1,5 pakai susu. Susu. Oh, iya. Eh, nggak ada susu. Nggak ada susu, ada congkak mau. Hah? Yang penting putih judulnya. Petasan boncos datang lagi ke sini. Nyonya. Sundut kalau nggak bener hidung. Lu ngapain lu ke sini? Hah? Lu kan banyak utangnya. Kemarin aja lu mau belum bayar. Kemarin lalu lu belum bayar lagi. Sekarang lu mau makan, mau ngutang lagi. Hah? Lu kayak komodo tau nggak digituin lidah lu? Makanya, lu kalau makan bayar kenapa sih? Bayar dong. Bercanda nih ya. Eh, Bang Riza. Iya. Itu kenapa ya rambutnya? Ya, habis di salon. Pancet ya? Tumpasnya air. Hai kau setan, setan tak berguna. Udahlah, nyonya bisa aja masih ganjen Ini aja. apa-apaan sih, Nyonya? Bagaimana sih? Habis kalau kita nih kelihatannya mesra di sini, di sini tangan-tangan setan telah mulai. Mali, Bibir lu jatuh, Li. lu bayar ya hari ini ya. Gua nggak mau tahu ya. Tenang, Nek. Tenang-tenang melulu. Gua anak kampus. Anak kampus kayak anak tikus, anak kampung, masa bodoh. Lu jangan menghina gua. Lu tanya Jal, bapak gua apa, Jal? Kagak tahu bapak dia siapa? Bapaknya dia kagak tahu, kagak tahu. Apa? Dia bapaknya punya perusahaan codot, makanya tuh bibirnya monyong gitu. Tiap hari nyopit codot. Bego. Pokoknya berapa sih utang gua bayar. Lu di sini ngutang udah 500.000. Tahu nggak? Baru 500.000, belum 1 miliar. Nah, ngapain lu 1 miliar di sini? Besok lu ambil duit gua di bank. Mana? Pokoknya gua mau tahu. Sekarang lu mesti bayar. Ayo. Di bank mana? Gua nggak ada uang cash. Lu nanya di bank mana? Di mana ada bank? Di sini. Nah, banyak di situ ada. Ambil. Ada duit tuh. Bisa pakai ambil aja. Oh. Udah. Abang mau makan di sini, bukannya dikasih makanan malah diribetin aja, berantem makan di kampus aja deh. Yoli. Ya, Bang. Sayang, sebentar. Apa lagi sayang-sayang lo? Kuja kuja hota hai. Saja deh. Ah, ya ya. Seakan-akan lu menghina anak kampus ya. Lu tuh nggak pantes. Belum aja warung lu gua demo lo ya. Demo apaan? Tiba gua makan begitu aja. Ha, macem-macem kemarin. Lu mau nolong kecap lagi? Kurang ajar lu ya. Sorry, lengket. Lengket pinter banget begitunya. Lagi si nyonya didiemin aja. Saya lagi diomelin lagi nih. Lu tau nggak, mesti tahu diri makanya. Yang beginian lu jangan layanin. Lah, orang dia datang sendiri gimana sih? Nyonya! Saya bawa tamu loh, Nya. Turis. Turis dari Jepang. Tuh, bagus kan? Dia aja nih pinter. Bawa tamu lihat, bawa wisatawan lagi. Jepang. Konbanwa, hajimemashite, watashi no. Watashi wa arigato tormoro soroko kodor sodo. Sini pemandangan bagus-bagus. Bagus, ah. Banyak ikan-ikan. Saya mau mancing, kenapa dibawa ke akuarium? Iya, saya mau minta maaf ya, begini. Ini suami saya kepengen mancing tadinya, cuma salah masuk, jadi masuk ke sini, ke lorong sini. Maaf saya. Bisa mancing sini? Bisa. Banyak ikan. Hah? Ikan, no? Hah? Lu iya aja. Iya, kata lu soalnya lu ikan sapu-sapu. Udah lu iya aja. Ya, tapi gua bukan ikan gitu. Lu gimana sih? Biar laku. Iya gitu. Iya gitu, Mas. Iya ikan. Ini ikan sapu-sapu. Ini biangnya cucut. Lenong abang none. Enak gak sih makan di sini? Kalau nggak enak buat apa? Gue bikin kecewa lo. Tapi tempatnya sih romantis ya. Jangan tanya, Nek. Pokoknya, lu mau duduk, lu mau minta apa? Pokoknya jangan lebih dari 1 juta. Yang benar. Nah, lu jangan kira gua Kalau gitu makan steak. Hah? Steak. Steaknya sejengkal? Iya, steak golok. Steak golok. Oh, bilang dong steak golok. Gua soalnya bahasa begitu kurang erik sama gue. Bang, Kenapa? tapi kalau udah pesen makanannya, terus kita jalan-jalan ya. Kemana maunya? Suka ke bukit gak? Jangan ke bukit ke atas langit masih gue mau. Bang Mali. Kenapa sayang? Nanti kita jalan-jalan ya. Hah? Siapa? Siapa? Biasa keamanan sini. Nona, asal tahu aja ya. Ya. Si Mali ini punya utang 500.000. Yang bener Bang Mali. Ah, bercanda biasa. Apa yang bercanda? Utang lu 500.000 kan di sini? Jangan suka fitnah. Saya nggak pernah fitnah, Nyonya. Bener. Ya, ya. Nyonya. Bener. Orangnya mabok, jadi ngomongnya ngawur. Bang Mali. Bener ya Bang Mali punya utang ya? Ngaku nggak lu? Ngaku nggak lu? Ngapain lu betul-betul? Lu masih bukan sekarang juga. Ya udah, Bang Mali, Bang Mali. Bang Mali bener punya utang. Tenang, tenang, tenang. Maksudnya kenapa? Saya bayarin. Itu satu penghinaan berarti dong. Udah mau dibayarin tahu diri. Ya itu gengsi bego. Gengsi gimana? Bayar. Udah, saya bayar. Emang ada duit? Berapa? 500.000. Duit kecil. Bener 500 ya? Ya terserah lah. Kalau emangnya ada uang kontan, ada uang cash silakan. Itu ada berapa? 500.000. Bisa tambah 100 lagi nggak? Ada 500 dulu, boleh pakai kredit card nggak? Kagak ngerti dia. Ini bangku nyangkut, bangku nyangkut. Mungkem mulut lu, mungkem, mungkem, mungkem. Lu ngapain? Mau digesek di sini. Nyonya, nggak ada dong kredit card di sini. Ih, nggak bonafit banget sih. Bonafit gimana pakai uang cash? Cash, Carry. carry. Nah. Ih, keren deh. Sekalian dihitung sama bajunya ya. Saya mesti telanjang. Hah? 500.000, umpetin uang properti.